noh, on ikka. Et loomulikult me, kui külastajadki tulevad, ikkagi soovitame tügi sorteerida, et biojäätmed, vähemalt biojäätmed panna eraldi papist ja paperist ja muust prügist, plastikust. Taaraga. No, näiteks just, et oli meil varematel aastatel veeprobleem, kui olid kuivad suved, noh, nagu seegi möödunud suvi, et ei olnud kaevusvett, aga nüüd on meil purgaev ja siis varem ei saanud, noh, ei nõusid pesta nii palju, et aga nüüd ka ikkagi püüame kasutada rohkem taaskasutatavaid nõusid, ehk siis nostalgilisi nõukaaegsid nõusid. Jaa, kindlasti, et üks eesmärk ongi ka see, et kõik, mida ise kasvatame, et sellest siis ka toodame midagi. Et ka sibulast sibulamoos ja mädarõigast küüslauk purki hoidiseks ja siin marjad veiniks ja et on endal vaarikad, mustsõstrad, maasikad, õunad, et sellest ikka siis kõike ise teha.